Паян Мускавра Раҫҫей Федерацийӗн Вӗренӳ тата наука министерствин координаци канашӗн ларӑвӗ иртнӗ. Унта малашлӑхлӑ профессисемпе кадрсем хатӗрлессине сӳтсе явнӑ. Ларӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата вӗрентӳ министрӗ Юрий Исаев хутшӑннӑ. Унта мӗн пирки калаҫнине пӗлес тӗллевпе Юрий Николаевичпа телефонпа ҫыхӑнтӑмӑр. Кунта ӗнтӗ эпир хамӑрӑн республикӑра аталанса пыракан регионсен хушшинчи компетенци центрӗ пирки калаҫрӑмӑр. Пӗтӗмӗшле ҫичӗ территори тухса калаҫрӗҫ отчетпа тет. Вӗсем хушшинче ӗнтӗ эпир те, Чӑваш Республики. Эпир ҫак проекта ытти регионсемпе тупӑшса выляса илтӗмӗр. Халь ӗнтӗ эпир ҫак автоматизаци, радиотехника тата электроника специализацийӗпе эпир хамӑрӑн ҫак центра аталантаратпӑр. Вӑл пирӗн Шупашкар хулинче вырнаҫнӑ. Пирӗн республикӑн ӗҫне лайӑх тесе палӑртрӗҫ. Ҫак хамӑр йӗркелесе пыракан ӗҫӗн результачӗсене кура ыттисене те пирӗн опыта пӑхса ҫакӑн пек эффективлӑ ӗҫлеме хистерӗҫ.